Kigina ndene ya thirikari ya kaunti ya Meru, Monica Kathono, ni akumitie ngugi iria ikuritwa ni ngavana Mutuma M'Ethingia, akiuga utongeria bwawe ni bugutongithia na njira iria yagirite Ameru. Akiaria kanisene ya Glory Restoration Church iria iri Kunate, Tigania Central, Kathono augite kiri bajeti iria ikubanga ya 2026-2027, mbecha igatengwa kiri municipality ya Mikinduri kenda kuguna nkuruki akari ba nteere iu. Akiaria muthenya wa imunthi kanisani ya GRC nteere cia Kunate, kagita gucokia nkatho kiri Mwene Inya Murungu nontu bwa mawega maria ithiritwe akimuruthira igita kwa igita. Minista wa mantu ma kigina thirikarine ya kaunti ya Meru nwe Monica Kathono ariuga ngavana kaunti iu nwe Mutuma M'Ethingia nerutaniritie utigira na gukiria kaunti iu kiri mirandi ya uthii na mbere, na gakinya mantu megenie na ugoti gutwiki bukwoneka bwingaingi. Kwi budget iria yete, Meru inya Mikinduri ikethira ina budget yeyo, na Mikinduri municipality ni ikamatite. Kunate resources iria gavana wetu amobilizite, igakarite nthi akimobilize. Inya wetha antu barua, ti bica yuka kwa office, ka kumobilize resources, ka kuria resources. Maketha ya ngugi iria endete akirita, akiuragia partners, ya maingi ya kwonekana 2028, lakini tukwona thaa ii, ni tukuregia bura aurega kuma kiri ngwataniro iji na national government na partners betu. Mirandi imingi ethirite ikwama nontu antu nabo ba maendeleo, ba partnership cia World Bank, batenda muntu ena mucere, benda muntu, atenda muntu akuringa siasa bure bure, benda muntu akumutundira ofisine, akaeana mipango bura akwenda. Focus yake na kiroto kiawe kwona Meru ikiendelea. Na thaa ii tucumitie mono kiri kurukia ugoti bwetu. Kuririkana naku na taitu kubi tutiriaa mbeca baribari. I cashless. Gitumi ti nontu ikenda tuumba mirandi yake ya barabara, ya ndui, apana, kinya kwaniria welfare ya staff. Na thaa ii tukwona arimu ba ECD bakwandikwa. Kamuye nerio wa ni advertisite ikandikwa mwarimu wa ECD. Na arimu baba bario ba ECD bakewa promotion. Indi tukaria kuthurania uguo, tukaria kuringania makuru. Ithui gavana ndi thaa ii e focus mono, tuumba kuthurania revenue inyingi ikenda aumba kuthithia welfare, aumba ku boost welfare ya staff. Itukura Mwathani mwega mono kwira atongoria ba, na wega minista wetu nontu bwa kwithira ari mathabaune, ringi nacokere ringi mathabaune, utiwerera Murungu acokere ni thau. Akwa thirikari yetu ya Kenya, bonthe ibete ati Muthetera Monica, bone, kenda nyine nwe ni acinda. Cinda iciambukirire, nontu bwa witikio bwa aria abuo. Wina witikio, nibwitagia mantu jaria manene, mantu ja mariga. Agucokera president wetu ngatho, kamwana ni mwega mono. Ara kagitani waku Monica arombete antu ba kaunti ya Meru na mono ba nteere cia Tigania Central kwibumiria nteere cia Saint Maximin Mikinduri ntuga Jumatano kiumia tukugwata kenda bakeeja na maoni megenie na kigina kia mwanka wa thirikari gwa 2026, 2027. O amwe na bau, tukwanjiriria process injeru ya budget injeru ya 2026, 2027. Kwa hiyo nkaburomba, tuumire tariki 28 na tariki 29. Tuumire tweane maoni yetu ya budget ya 2026, 2027. O guntu mwanya mwanya ya rutere ruru rwa Tigania Central, tugatimana ara Saint Maximin. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma kanisani ya GRC nteere cia Kunate Tigania Central, mbitawa John Nthiga.